Autoridade Protesaun Sivíl husu ba komunidade sira ne'ebé hakarak halo uma, tenke iha iin-bee, no halo iha fatin ne'ebé dook husi risku ba dezastre naturál. Prezidente APC, Jesuíno dos Reis Matos, husu komunidade wainhira atu halo uma karik, tenke iha iin-bee, no tenke aprezenta ba governu, rai ne'e sé nian, Estadu nian ka rai privadu, rai ne'e risku ba dezastre ka lae, no governu labele fó lisensa bainhira rai ne'e kategoria risku. Aleinde ne'e, tenke halo mós instalasaun ahi husi EDTL, ida ne'ebé bá halo instalasaun tenke iha sertifikadu no seluk tan. Ida-ne'e mak ita husu ba governu, hanesan Autoridade Protesaun Sivíl, se bele karik komunidade halo uma ne'e tenke iha iin-bee. Iin-bee ne'e tenke aprezenta rai ne'e sé nian, rai ne'e Estadu nian ka lae. I ami mós hakarak fó hanoin katak rai ne'e risku ba dezastre ka lae, se risku labele fó lisensa nia halo uma ne'e. I depois nia halo instalasaun. Husi EDTL tenke bá haree halo instaladór, instaladór ida ne'ebé mak bá instala nia ahi ne'e tenke iha sertifikadu profisionál, enjeñeiru tenke haree instalasaun be tuir tékniku ninia haree ka lae. Entaun, buat sira-ne'e hotu maka ita tenke mós sira. Ita-nia governu sei bele halo ida-ne'e fortifika liután. Ha'u haree hanesan ita halo ona maibé ladún, lei mak ladún, mak sira. Fortifika liután, sé de'it mak halo uma ne'e tenke iha lisensa. Lisensa ne'e halo uma iha ne'ebé, i depois ahi be nia monta ne'e mós monta ne'ebé. Tanba kepadatan penduduk agora buat ida be ita moris iha sidade laran ne'e, buat sira-ne'e mós tau risku ba dezastre. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.